Helo, Mr Matthias fan hyn. Ac beth dwi'n ei wneud nawr yw dangos i chi sut i defnyddio eich logo. Nawr, mae gyda fi Google Docs ar agor, a fi'n mynd i agor canfylan eto i gweld un logo dwi wedi wneud, ac eich chi gweld beth dwi wedi wneud yw dewis download, download as JPEG, gwasgu download, a mae wedi arbed ar y cyfrifiadur fi. Nawr, y ffordd mwyaf hawdd o wneud hyn yw jyst gwasgu insert, image, a wedyn dewis upload from computer, a wedyn clico fe yna a gwasgu open, a mae fe'n mynd mewn. A beth chi'n gallu gwneud wedyn, chi'n gallu gwneud yn llai o seis os chi eisiau, ac chi'n newid e fel i chi eisiau. Okay? Nawr, mae yna ffordd arall. Os ni'n mynd ar y canfa fan hyn, mae yna opsiwn i safio fe ar Google Drive neu Dropbox neu Microsoft Drive. Ga i weld os mae'n gweithio ar Microsoft Drive. Clic ar Microsoft Drive, connect with OneDrive, ga i weld o di mynd i gweithio. Need admin approval, na di. Okay. So, dyma beth fydd angen i chi gwneud wedyn. Bydd angen i chi mynd ac agor fyny Google, ac wedyn bydd angen i chi, nid siŵr chi'n logio mewn i Google ysgol chi, clicio fan hyn, agor fyny Drive, ac amser chi'n agor fyny Drive, beth i chi'n mynd i wneud, clicio fan hyn, wedyn file upload, ffeindio'r ffail, a mae'r ffail wedyn yn cael ei anfon mewn i fan hyn. Nawr, beth i ni'n mynd i wneud, gallwn ni agor fyny ein dogfenni fyny wedyn, a gallwn ni gwasgu insert image from Drive. Ac beth mae hwnna yn mynd i gwneud, chi'n mynd i agor fyny y drive chi, chi'n gallu just clico arno fe, a wedyn insert, a mae fe'n rhoi y llun mewn i chi fyna. Nawr, beth yw'r mantais o rhoi e arno Drive? Wel, y mantais o rhoi e ar Drive yw eich chi'n gallu gweithio gyda'r lluniau hyn o gadre, ac hefyd beth chi'n gallu gwneud ydy chi'n gallu rhannu hwn hefyd. So os fi'n clico fan hyn, fi'n jyst yn checo nawr. Just yn checo. Image options. Ia, chi'n gallu newid y llun neu beth bynnag. No, os fi'n edrych clico ar Drive hefyd ac ar y llun hyn, os fi'n clicio fan hyn, fi jyst yn mynd i cael gweld. Ydw i yn gallu gweld opsiwn? Na, so fi'n jyst mynd nôl i fyna. So, dyna ni. Dyna ffordd i chi'n rhoi y lluniau mewn i Google. Hawdd. So, yn y fideo nesaf, mae hwn yn mynd i fod bach o special, achos mae'n mynd i ddangos i chi beth arall gallech chi gwneud gyda'r logos hyn. Okay? So, hwyl am nawr, a edrych ymlaen am yr un nesaf.